le nto uyenza oko iyemka ipresence kaThixo egameni likaYesu. Amandla kweli ixesha abangcwele kunamadimoni esithi njengothonga ikona yemehlabaleke, kodwa kasingabazalwana bawo baguquke ayemka amandla kaThixo. Haleluya, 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 haleluya. Sovuselelana amangcwele, sizokwakhana, sizokuxhobisana egameni ngasonke isikrweqe sikaKristu. Amen. Ukuze sifaneleke endleleni. Malibonge igama lenkosi, makabonge uSomandla. Ndithi ke siyahamba sibheke ePasikeni, bathi sicacelwe yini ePasika. Amen. Nxa kusunyelwa amazwi asixhenxe okanye istatement ezisixhenxe egameni likaYesu, ithini significance yalonto mna ndisindisiweyo, ndingenaphi kuleyo nto. Amen. Before ndivule idini ihambe namanzi. Hayi, haleluya. Amen. Bangcwele, ngiyamthanda kanithule kanje. Amen. Egameni likaYesu, ngoba iyatsho le nto uba ikhona iyakhona lelokhana. Amen. Egameni likaYesu waseNazaretha, egameni likaYesu makabonge uSomandla. Egameni mina ngaphezu kokwenza isketch, amen, ndinika u1 utata nika u5 utata nika ubani, kodwa makabonge uSomandla thina bakamoya we need to understand word for word nemfihlakalo esemveni kwegama uSomandla lithethileyo ngomntwana wakhe. Malibonge igama lenkosi, nelizwi lokuqala lithethe emnqamlezweni ethetha uxolo ngexesha elingelilo. Ndiyacinga mna ngoba ngela xesha abangcwele iintshaba zakho ziyavuya ezantsi, kodwa wena uthi baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Ithi le nto engqondweni yam emfutshane kuyenzeka umzalwane abangcwele aqiniseke endleleni, kanti le nto ayenzayo akayazi and ayikho. Igama lenkosi, andifuni uthetha ntetho ezininzi siconfusane endleleni. Egameni lenkosi uYesu waseNazaretha, ezinto ndiyathanda uba makubonke uSomandla kuthiwe uma ngabe sinika izithuba egameni likaYesu ke sicaciselaneni ngogqitho nePasika nesenzo uThixo wasenzayo, nokuthi le nto ibisalatha umqondiso omnye and kutheni uThixo eyitshintshile njengoku ngoba ubonile khange isebenze egameni. Lithe iBhayibhile ngelinye imini silapha ebusuku le nto ayigugiswa njengoba indala ixesha layo lidlule, ngoba kumele ze kube khona into entsha ezawuhlala ngonaphakade kanaphakade. Ithi iBhayibhile uYesu umbingeleli omile ngonaphakade ngokohlobo likaMelkizedekhi. Malibonge igama lenkosi, ume engenabulwelwe wangena kwingcwele kangcwele kwaba kanye ngelile lakhe igazi. Malibonge igama lenkosi, makabonge uSomandla egameni likaYesu. Kwabuza uFaro uba ngoba nabahambayo bathi sihamba namadala bethu, sihamba nabatsha bethu. Egameni likaYesu, egameni safika isithunywa, wathi uThixo nivalele phakathi yonke into. Egameni likaYesu wabanika ne-order yokudla eliqhwane, uthi ze nilitye ninxibe imbadada. Ithetha ukuthini le nto? Niphethe intonga ngesandla. Ithi le nto basendleleni bahamba abantu. Sidla ngongcolisa emakhaya singabantwana, kuthiwa kutheni utyumile uyahamba na? Awuhlelanga. Amen. Bakunikwe instructions zoba yityeni nimile makabongwe, ningasalisi into kulo mali, kanti kulapho intethelelo yakhona ihleli khona egazini lemvana. Ngoba ukuze bakwazi uyihamba le ndlela kumele bewudlile umzimba wenkosi ugcwala lapha kubo, balindele indlela ngoba bazawuwela ulwandle. Sikhona izinto singena kuziwela singasidlanga isidlo senkosi, ngoba isidlo senkosi inyama negazi likaYesu. Sisenongaweli bazalwane, sisenongaweli bandla kaThixo. Malibonge igama lenkosi, ngoba izinto ayizinto nje zoqhuba inkonzo yoba bezawuweliswa, but enye nenye imele into enye endaweni yayo.
Amen bazalwane. Amen bantwana benkosi. Masibambaneni ngezandla bazalwane. Masithandaneni. Singahanana sana nanani. Amen. Xa uhleli ka ngoxolisa mvema noxolise connect. Amen. Awungathi uhleli ka ngotata kofu ingase ndatshintsha lesi situlo. Sifike kanjani apho? Amen. Mangathi lo dade mayehlabela ingoma ndingamlandeli. Sifike kanjani apho bazalwane? Bangcwele sisenohambo. After uhambo silihamba elobheke emakhombe sinohambo bazalwane. Akho themba lokuhlala apha emhlabeni. Mangabe libizwa igama lakho uzobe ulungile na? Ke wahlabelela uTimothy Myeni wathi are you ready now? Jesus is coming again. Ngaba sawulungile mzalwane. Uyayivula inkonzo mntakaThixo. Uyawasaya amanosi even nakwi-keyboard. Kodwa ngaba sawulungile. Amen emangcwele. Uyaye esiqabeni ushumayela benza abantu. Kodwa ulungile na? Are you ready? Hayi amen emangcwele nizawuhlala phansi nangumbuzo efuna sizibuze namhlanje masiphuma ngalomnyanga. Are we ready? Silungile na? Amen emangcwele. Ingaba si uma ngabe buya umyeni wethu ngaba simlungele na? Hayi amen. Ngoba mangabe sefika abangcwele even my darkest secrets mangabe sebuya umyeni wethu asekho ndawo yakuzimela. Hallelujah. Hallelujah. Even no one is very good at pretending. Hallelujah bazalwane. Ekuzenziseni ngiyapasa but ngaleyo mini. Kawusala amabhishophi ngaleyo mini. Kawusala amapostile ngaleyo mini. Kawusala i-worshipers ngaleyo mini. Kuzawusala abaprofethi. Ingaba silungele umyeni wethu. Uyabuya uYesu bangcwele. Sisumela uYesu obuyayo. Hi hallelujah. Abantu abadala babesithi Jesus is around the corner. But I'm saying today, umile emnyango wesu. Umile emnyango nomhlabela uyangqina. Sirethi. Are we ready? Am I ready? Ngaba sengilungile. Ngilungile. Usalala umntana mangabe ibuya ubuntu lethu ngilungile. Ndingathi thatha mina bawo sengikhona. Thatha mina ndingatsho na. Okanye zawufika uChristmas bami. Yini bese ngiqualifile for ingepond nepajero. Hayi amene bazalwane. Ngaba sengilungile na. Yini sekuthola no YouTube channel. Ngaba sengilungile na. Kukhona abazalwane izinto ezingcono ukwedlula ezi lapha emhlabeni ekhaya ezulwini. Kunomanandi ekhaya. Ithi iBhayibhile kukhona imfuneko yokuyilinda imini yenkosi. Hayi hallelujah. Kukhona imfuneko abangcwele yokuyilinda imini yenkosi. Hayibuya inkosi bangcwele kumemezwe emnyango. Ngaba isibane sami silungile for umkhawulela na. Okwenza funi oil kodwa abakhulu kuqala. Bathi otata mzalwane ehlezi ngoneli nalapha kuthi hamba ngale oil unayo. Ixesha abangcwele lokudlala ukuzondana nani iphelile ngoku. Uyabuya uYesu. Ithi iBhayibhile enhlungu umgcwebo uzoqala kwabendlu yokukhona. Ngoba uthi nina abazibizela egama lami nini ke nabandenyelisayo. Hayi amen. Nemitshato yethu singabazalwa nayo imizekelo. Akhala amakoti bethu bazalwane. Sibaphetha kakuhle. Qamelela impilo case igcwala inyembezi. Kodwa uyamuvutha kule ndawo. My question is, are you ready now? Ngoba lithi iBhayibhile
ayihoye, ayigade, ayiphathe kakuhle ngoba inyama yakhe. Mangabe iye yakhe inyama ubheka kweliphi izulu. Sibheke ekhaya. Lento is beyond mahombe. Iyadlula kumahombe. Uba umkami uyalinga ngenxa yami, noma ngingaphuma imikhwinyeni kule ndawo, andisulingena uzulu. Hallelujah. Hallelujah. Ubuthatha uyakhala nguwe mama, awumphethanga kakuhle egameni lenkosi, akusulingena izulu. Hi, hallelujah. Hi, hallelujah. Hi, hallelujah. Sibheke ekhaya abangcwele. Uthiwa yibani ingcwele ngoba nami ngingcwele. Kasingangcwelanga sifuse bani? Siyakweliphi izulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Nkosi ukuhlonipheka ngaba nalukhali. Ngumzekelo. Khalipha kwakubizwa ngolo. Uthi nanku engena. Ingale uChristmas mosolo addresswa ngaleyo ndlela. Nanku engena. Amen. Hayi amen. Abazalwane bagqibela ngela xesha babethatha uncongana nothando nenkosikazi yayo ngoku kuqhubuthuli ngoku. Thethwa nganjwa. Amen. Phela imini umzalwane inkosikazi yakhe khangayithekise nasefowunini. Ntwana usasebenza kakuhle na? Abazalwane abathathile kumele sibagade amakhosikazi wethu angalaqasi. Uba sibahoyanga baza kulaqasa. Malibonga igama lenkosi. Mina futhi ngiye nditsho nakuthi akanthetha ndithi andifuni ukuthi enkosikazi yami untwana ugxa wami. Angogxa lo. Uthena ugxa. Siyenjani ngo? Na inkosikazi yakho sesithi mntase ku hayibo. Naye sekolile shona. Aphendula isala. Yena ndikhali uthi esathi hey ndithi hey. Hayi. Ndakabhuti hey. Ndakabhuti. Egameni likaYesu. Hey, amen. Egameni likaYesu. Sibheke ekhaya bazalwane. Wake wathi unyuma mayihlabela. Siya ezulwini. Yenye imini. Siya ezulwini. Yenye imini. Ndiyibalisa bazalwane bani yafuna ulandela nolandela. Akho nto. Bathi ndithi sibheke ezulwini. Ngenye imini. Abazalwane abanamandla baza kundilandela. Ngoba umzalwane akaphinde amen. Aphinde umzalwane ngoba uculela inkosi yakhe. And akaculeli noma auditions. Kodwa uculela inkosi yakhe noma uthi ngedeck stem. Amen. Hallelujah. Kodwa uculela inkosi yakhe. Amen bazalwane. Ndifuna sibheke eThesalonika. Ndifuna sibheke eThesalonika bazalwane. Egameni sijonge izimvo eziphazamisayo ngokubuya kwenkosi. Amen. Kumele sibe ngabantu abanjani ngoba zikhona iziphazamisi endleleni. Ncwadi yaseThesalonika yesibini egameni lenkosi. Isahluko sesibini manje igama lenkosi egameni la zawuthi nje isinyane bangcwele mhlawumbe phansi. Elimizi zasedlule. Ngicela uDada abathakaze ngelizwi manje igama lenkosi Yesu. Thessalonica yesibini chapter 2.
wethu osemazulwini uNkulunkulu namandla babo sithandile kwaziwa lapha sihlangene somandla ngenxa yezwi lakho izwi lakho linamandla izwi lakho linguwe lizawuhla kule ndawo moya engcwele nangomntu wakho semelele phambi kwethu baba uthethise singaviyena koko sivela baba siyazi ukuthi izwi lakho liyasebenza izwi lakho linamandla baba ngaphandle kwala siyodwa vula inhliziyo zethu moya engcwele phakisa bonke ubumnyama obusenhliziyweni zethu bendawo hlala thabathe indawo isakwethemba mzali egameni likaYesu Kristu waseNazaretha amen. Thessalonians chapter 2 verse 2. Chapter 2 verse 1. Amen. Izimvo eziphazamisayo ngokuza kwenkosi. Ke kaloku siyanicela bazalwane ngenxa yokufika kwenkosi yethu Yesu Kristu nokuhlanganisela kwethu kuye ukuba ningazanyazanyiswa kwamsinya nahlukane nengqiqo ukuba ningabi navuso ngamoya ngalizwi ngancwadi ingathi ivela kuthi ngokungathi iselingene imini leyo kaKristu makungabikho bani unilukuhlayo nangalunye uhlobo ngokuba ayinakufika yona. Ay hallelujah, ay hallelujah. Ayinakufika yona lungakhange lufike ulahlo uqala akhileke umuntu wesono unyana wochabalalo lo uchasayo uziphakamisayo ngaphezulu kwento zonke ekuthiwa nguThixo nehlonelwayo ngokukude azihlalise ezitempileni haleluya kaThixo ezenza uThixo ezibonisa ukuba unguThixo. Ani verse 5 anikhumbuli na ukuba oko bendisekuni ndanixelela ezi zinto amen. Nangoku niyakwazi okubambezelayo ukuze akhileke ngelakhe ixesha kuba imfihlelo yokuchasana nomthetho iselisebenza kodwa kulindwe ukuba ade lo ubambezelayo ngoku asuswe kanye. 8 Andule ukukhileka ongena mthetho lobo iyakumtshisa inkosi ngomoya womlomo wayo embangise ngokubonakala kokufika kwayo kwalowo ukufika ngokusebenza kaSathane ngayo imisebenzi yonke yamandla nemiqondiso nezimanga zobuxoki nangako kulukuhla konke kokungalungisi kwabo bachabalalayo ngenxa yokuba bengakwamkelanga kuyithanda inyaniso ukuze basindiswe nangenxa yoko uThixo uyakubathumela ulahlekiso olusebenza ngamandla ukuze bakholwe bubuxoki ukuze bagwetye bonke abangakholwanga yiyo inyaniso basuke bakholiswa kuko ungalungisi egameni likaYesu. Ya afumane indawo zokuhlala nelonkosi futhi ke bathandikayo kumele singabazalwane sibe ngabazalwane abajongayo ilizwi. Uyingozi umzalwane ogqibela ukufunda iBhayibheli apha aphinde uyifundelwa late ngenkonzo yaphathe evekini imphosi iveki onke iBhayibheli igcwele uthuli uba wayigobile le ndawo yaseThesalonika uzothi na uyifunda apha ngale mini afumane la ndawo igobile yaseThesalonika. Amen. Mna nangxaki bangcwele umzalwane nolihlupha ngemibuzo ngoba uyathi bangcwele kwenxesha bendicinga oqongothwane bam andifake emvuselelweni egameni likaYesu. Amen. Ndifumanisa uba oyena mntu uye wakheka kakhulu ngaphezulu koko nam ndakhekile ile ndawo ebeza nayo. Amen. Abazalwane abazilesa izibhalo babona ngaloo nto. Ingozi bazalwane yokulesa izibhalo ayiko kuphikisana nemfundiso ebekwe phambi kwakho. Amen. Ethi into bangcwele ayiko kuwina argument. Amen. But okwethu kukuwina imphefumulo. Usayiwina argument but and then what? Unantoni uphethe ntoni? Maliba igama lenkosi. And bazalwane uba ngabe ufuna ufumana incamisa yomyalezo welizwi likaThixo ndiyakucebisa mna
ziyeke iverses ezi. Amen. Ndive kakuhle. Iverse ezi ziyeke. Fundisa ihluko sonke. Hayi amen. Abantu besithi nje iBhayibhile bawukhani ithethe iziphendula. Amen. Ufunda pha eCorinthians chapter 11. Amen. Lenza umzekelo ngale ndawo mayibonke ngoba yena ndawo ine controversy kakhulu mayibonke. Imeko yokugqubuthela ezinkonzweni. Amen. Unapostle Paul iverse ezingasentla umama uzinikiwe inwele zaba zisigqubuthelo sakhe. Mawusehle ezantsi. Amen. Hayi haleluya. Amen. Uthi kulihlazo uma ngabe umama ema engagqubuthelanga eprofeta nobethandaza. Mayevala athi othanda uphika kweza verses ezantsi asinalo isiko lenjalo othanda ukuphikisa. Amen. Ukuze uunderstand into ebhalwe yimibhalo i-verses banqole egameni nama-chapters zizi-scholars nombutho we-Bible Society osincedileyo ukuze sikwazi uma ndifuna le ndawo ndiyifumane. Kodwa uma sifunda ngomoya si-understand umxholo uthi kuthini ngale ndawo yalo mzalwane maliba igama lenkosi siyakwazi ukumvumo into ayithethayo ngoba iBhayibhile ayithetha iziphikisa. Ngiyavakala bazalwane? Okanye iphinde. Amen. iBhayibhile ayithetha iziphikisa. Ibambe lento. Amen. Ngempela kwenzeka iziganeko zokubethelwa kaYesu ehuqu uYesu. Abantu ababekhona abafundi nabalandeli bakaYesu. Amen bazalwane babengena ziverses. Bathi babesiqilela iziganeko sento eyenzekayo. Msekelo kubethwa isikoli ngabahlali sime apha sonke. But indlela yokucacisa uqala kwalento iza kwehluka. Usokomani mhlambe kudale mile kwerobots uthi hayi abafana baqale barobha pha ezantsi sebezobanjwa ababadutyulwe nalifika kabedutyulwa ndibhala le ndawo yokubulawa abantu ngesihluku. Yevakala. Hayi haleluya. Yabona ke ngokwezi story akukho verse kodwa yinto esisiganeko esisenzekileyo. So ndisenokwazi uba ndiqale ngale nto yokuqala bendiyibonile ndithi ngondibhala ndiyikhumbule nale bendikhanga ndiqale ngayo ndizoyibhala ezantsi. Ayithi loo nto le ntetha yam ithetha iziphikisa, ithetha into enye. Hayi haleluya. Hayi haleluya. So ndikhuthaza into ethi bazalwane utshilo noYesu wathi masiziphendule izibhalo sifunde izwi elikaThixo. Amen. Ukuze singaphethethe ngoba le ndawo ithetha ngolahlekiso. Uzawukhileka umuntu wentshabalalo. Umuntu wentshabalalo le ncwadi ibhalele ebandleni laseThesalonike. Umuntu wentshabalalo ayontombazane efaka izigqebhezane pha ngaphandle. Ayi amen. Ayi amen. Ayingomama ohamba ngenwele ezinto ezilapha emqolo pha ngaphandle kodwa umuntu wentshabalalo uzawuphuma pha ngaphakathi apha phakathi kwethu. Ukuze ukwazi ukuwina abantu kuyanyanzeleka ubajoyine ukube kule nto kuzuza igqwetha ingqondo zabo. Maba igama lenkosi egameni likaYesu angeke sigqwethwe ngumuntu osuka ngaphandle uyawukhalinyelwa nangabantwana abancinci maliba igama lenkosi. Kodwa ohleli nathi phakathi kwethu wasibonayo basingabantu abonqenayo ukufunda. Uba siyonqena ukufunda bazalwane sizawulahlekiswa. Amen. Uzawuvela indoda emnyuwe makabongwe ithi Apostle JJ what makabongwe ithoba umlilo erofini. Amen. Uthi he notata kovu zange wawuthoba umlilo. Bazalwana banamandla. Hayi amen. Umntana new revelation. Hayi hallelujah. Hayi hallelujah. Amen. Ithi iBhayibhile bangcwele mayizobuya inkosi uzafika ulahlekiso kuqala.
Ithi iBhayibhile kuba bengafuni ukuhlonela uThixo abayeke uThixo. Ngoba bafuna inyaniso. Yazi ke ongafuna inyaniso kathi uThixo uyakuyekela ekonakaleni. Amen. Uhambe nolahlekiso ube ubusindisiwe. Malibonke igama likaYesu. Afikile amadoda abancane athi abhaptize egameni kuphela. Egameni likaYesu bathi abazalwane ngoba bengazifundi izibhalo bahamba nolahlekiso. Malibonke igama lenkosi. La madoda xa ezakuncinza ezakuntshontsha mzalwane abamba le vesi bendithetha nga ayeke yonke enye into ibisenzeka. Yabona ubungozi bevesi apho bukhoyo. Amen. Yonke into ibisenzeka ngabathunywa kwincwadi zezenzo ukuze kube kubhaptizwa abantu kusindiswa 3000 egameni likaYesu. Ayeke yonke enye into abambe la 3000 egameni. Hey bangena abazalwane ganga. Amen. Bathi hayi thumbu. Kunezinto bangcwele eziyimiyalo ezama instructions ezibhaliwe ezwini ekumele sizenze. Mana igama lenkosi. Kunezinto esibhalelweyo ezimiyalo ukuze sizenze. Kukhona izinto ezizintetha zesiganeko ezenzekileyo ezingenamyalo kodwa esisifundo kwinto ebiyenzekile kuze singayogaxeleka kulonto. Amen. Matthew 28 instructions yawo yesayikhupha lapha kumyalo uthi abathe bakholwe egameni lami nimabhaptizele egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele. I-order le egameni likaYesu. Makabonga uSomandla. uYesu futhi le order uyikhupha emveni bayisandokuvuka. Wathi futhi ndiyabanani kude kuphela isuphakade. Malibonke igama lenkosi. Makabonga uSomandla. Makabonga uJesu bangcwele. Nali ilizwi bangcwele bezithe andizukwenza kade kulo mabonga Nkosi. But the question is, are we ready? Silungile. Amen. Xa ufika ulahlekiso nawe ungqinela nabantu abangakholwayo uthi angeke uThixo. Ithi londa kulesi mzalwane. Amen. Mayizobuya inkosi lithi iBhayibhile egameni lenkosi umamezeli lo uzazinyusela phezulu. Azenze uThixo ahlale kwezona ndawo ziphezulu. Uma singabantu abaleqa indawo ephezulu so hakeka. Amen. Amen. Umlando welibandla abangcwele uphansi kakhulu. Abantu abaninzi abakwazanga uyitolerate lonto. Bahamba bashiya egameni lenkosi. Amen. Because abantu bangcwele ngabantu abathanda ukukhomba kwindawo abasuka kuyo bathi nansi yami house of worship. Nansi ya. Amen. Because ubona ngamathe indlela yakhiwe ngayo. You know? Egameni likaYesu. And then nansi ikhomba kanjani yami house of worship. Bayingaba inamakhala u3 ngaphakathi na 4. Ngathi kuse creature daycare. You know? Egameni likaYesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Emangcwele. Afike uSathane athimba abazalwane. Avuthele ezindlebeni azulu umzalwane jikeleze. Egameni likaYesu. Nkosi landele lo. Egameni likaYesu. Amen. Egameni likaYesu. Xa efika lo mzalwane vele umvuthele utshone ngapha komama. Egameni likaYesu. Epavi yami ithi go deeper if you want. Moya ndini. Go deeper entweni. Umoya wobugqirha. Umoya wentwalo.
kumele le mimoya abazalwane siyikhile sibaxele abazalwane bathi besiya kuyo baye beyazi besimxelele abazalwane egameni lenkosi. La madoda aeculti makabongwe ufike namaqhajo leringa apha kule ndawo. Umzalwane yini madoda makabongwe esindisiwe elithola ivangeli, amen, ethola i-original, afika gobe phansi kwale ndoda ngeqhajo leringa into kaThixo. Amanye azahlulana ngamakhonkco lawe ebhanti ngoba shumayela yomdala umane libamba ngoba emveni kwakuzafuna imali. Xa isithi abaka-1,000 mabeze mangabe bamba apha siyaphuma 1,000 akho mntu ucingayo uba imali yami yetikile ebhasi ke. Lolu lahlekiso. La madoda abanangxaki makabongwe angene ezifemini arenti ifemi yonke for ukhona. Uyava? Ibe house lebe kuthungelwa kuye kukhutha iproduction abanangxaki okuyirenta wona. Afaka abantu bangena abazalwana abangazimasekanga. Amen. Bahambe balandele lona. Amen. Basizonda abazalwane masifuna u400 ubheke epasikeni. Amen. Angaze enkonzweni ngaka 400 azawuya kuwe phofu naye. Mangabe eye kwesikulama anothayela abahle, amen, kupaka imoto ezinkulu ngaphandle makabongwe babizwa ngendlela kukhona lanto swiper, amen, kukhona nalanto awukwazi ukuthi hayi ndishiye bhakini kuyaswiper iziphethwe ngetray lanto swiper iziphethe ngetray, amen. Ngoku ndishumayela imane vibrate phone ingena kum bengandinyuwela ngasentla nasemoyeni xa ifike ngapha umntana ungeva kusapela ke kwam. Nawahlula ndithi man of God, amen. Ngabakhetha abazalwane boMatawa thetha nabo, abanesi koMatawa ngithethe nabo, thena abazalwane abakhupha i-thousands, amen. Nalapha efonini ngabazalwane abakhupha i-100 naye ngenamba yakho mzalwane egameni, amen. So bazalwane siphila kuleyo mihla leyo yokugqibela, masithi sisiya sishiya lento siyazi basiyokhathwa ngalamaqola egameni likaYesu, siyokhathwa ngalamaqola makabonge Nkosi egameni. Sibhalelwe ngawo lithi iBhayibhile oThixo babo bazizisu zabo abanandaba nenyinto. Izwi leNkosi bangamafu nje alwatyuzayo angaphethanga nto egameni leNkosi egameni namandla. Ngoku kudingeka amadoda azobe egephile egameni leNkosi, amadoda azakuthandaza abazalwane, abuye nemfihlelo kaThixo adivanishe ibandla, awonke ibandla ngesonto esiphilile esifresh. Njengemana abangcwele abanikezwayo nakothama bangayigcini nasezintenteni iza kubola, ndizaninika every single day. Hallelujah. Sawuhlangana abangcwele sicela leyo mana bazalwane ukuze abangcwele singacaphule esongeni esidala. Utshilo uYesu ngenye imini makabongwe uthi abantu bacaphule emphakweni omdala badlisa abantu, asifuni umphako omdala, sidinga i-fresh mana. Imane ezasiphilisa, imana abangcwele sendisemsebenzini ikhwelete athi umama kanithandaze aze kuwe, athi mama nithandaze bekhona bonke abanye abantu efemini ngoba imani igcwele ngaphakathi. Uyifumene izolo namhlanje uphuma kwakhe emsebenzini uzawureceive enye, athi ndithandazele tata. Hayi amen mangcwele, ukuthandazela liba nasebenzi yokutshona emini umbuza hayibo iphila nto ulibele. Hallelujah.
emsebenzini baze bakuhlebe bathi hayi ya kula class ithile mawunento ethile. Hayi haleluya. Masingadumi ngomgobhozo bazalwane. Uncipha umthandazo. Egameni likaYesu. Kenxoxiswe nakabancinci kanivala umnyango phayindi nasemini nithandaza. Bathatha siyapha ngoba kase uhamba siyathandaza. Egameni likaYesu akafuneki umzali osuwadwanguze nje ahambe engathandazanga. Utheni saqhela ngoku? Uyazazi uzawufika kule ndawo yakuyo. Le bhasi uyileka yekona bhasi yabuza ifumana na. Ngokuthi kanithandaze mbona ixesha liphelile. Uyayazi le bhasi yekona bhasi izawutshona ezindlini zabantu. Sinda wena mntwana wami. Bangcwele kunezinto ezibizwa ngesilungu kuthiwa ngo-divine delays. Hayi haleluya. Akumelanga ixesha sabo uma siyadileka siqalekise. Amen. Uyayazi banoThixo uyakwazi ubuyekela ububi bisitsho le verse. Sakhumbula bazalwane bisitsho le verse athi uThixo ndizabayekela ebubini. Njengoba ucimba ububi buvela kuSathana yedwa nje. Egameni likaYesu. NoThixo egameni uyabuyekela ububi ufikele. UThixo masukwazi ukwenza izinto zonke. Malibonke igama lenkosi. Amen. Uthi ndibayeke entaluhani bahlazisane ngemizimba yabo. Abayeke uThixo abavule. uSathana akathatha indawo ngelaxhesha ngoba beye bahlonela isidalwa basiya umdali. Amen. Hayi haleluya. Yilona sibhadle sinokhatha ngoba saye ukuhlonela izidalwa sibheka umdali. Avela ugogma wena eqwa inyoka umbhomboso wenyoka yakhe. Hayi bazalwane bayamazi abantu abathi ugogma wena noma umkhize zonke izinto ezithweleyo makabonke. Haleluya. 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 Into ayo namhlanje isimanje bazalwane. Kodwa akawunomoya kaThixo uzakunikeza indlela uThixo ekahlula intwalo. Ngoba lo mzalwane wenxiba lehembe emnyama nebhuluku emnyama. Nokudibana naye phi? Haleluya. Ngolo mama othwala iqhina mhlophe. Uhlukana naye. Ngobuphi leqhina mhlophe. Amen. Egameni likaYesu. Amen. Yilando bangcwele sakukhulu emoyeni. Siqeqeshelwe ekutheneni umzalwane uphatha iBhayibheli. Ayiphathe umzalwane kodwa eyona nto ibaleka ube mangabe lapha ngaphakathi. Ngoba uba ngaba ungumzalwane noma ubheke ezitoilet yokukhama noma ubheke eplaza uphethe iBhayibheli wahlwenga ntoni kwindoda enesipeliti kule ndawo engakwazi uhamba ingasifakanga isipeliti. Ithi noba ikhupha imoto yayinena umnqwazi bayo kalkhanyana nawo umnqwazi uthatha ubeka ujongise phambili bajonge phambili bobabili. Uthi noba uyadriver neke uyibeka apha kwi-dashboard. Wahlwenga ntoni? Xolo bazalwane uyaniqhubekisa le Bhayibheli. Kodwa ndenza umzekelo. Niyayibona mse. Asikrobela la madoda asi-traffic officer athi ndiyibona ngeBhayibheli kwi-dashboard akho zincwadi lapha. Nethi noba bezawukuyeka abona iBhayibheli akho ni. Thola idrinka apha. Thola idrinka apha akho license. Okanye ninzi nje into engekho right. Amen. Egameni likaYesu. Akabonke. Sisinda kuThixo bangcwele hayi ngawe ethu amacebo kwenza. Xa usenza loo nto wahlwenga ntoni kwindoda engakholwa ethi hayi mna
Kwenzolala ndithatha iBhayibhile ifake phansi komqamelelo. Milaya. Elazalwane yangaphakathi lento. Funibe lapha ngaphakathi abakuwe. Uphile nabantu bengena phaka behokini. Ngoba nehoki leyo akusona yakho. Egameni lenkosi. Emsebenzini kwitraka bendiqhuba iassistant bezilwa zifuna ukuhamba nami ngoba besihamba ekuseni ngabothu nangothi. Sisenza i-country routes makabongwe. Andiyazi na endibana kutheni zoyifuna ukuhamba nami. Kanti kwezinye iloli zabanye driver siyacinezelwa. Azilali ziyakhanywa. Uyamzilala zidele. Yozothula estopini eFreedom Bay. Yes, is Yebo, sikuphi la? Sikuphi la? Amen. Bazana into inamandla ungayithethanga. Amen. Kahle ngemini bangcwele kwama ndiva kamandi. Lihleli icama ngiqhakazi bangcwele selitha very young. Qhakazi lileledi mayibona igama lenkosi. Ahlala canga nokweneke. Egameni kaYesu. Lavela nesifuthufuthi bazalwane. Kanti wazizinto angathethi into bazalwane. Basikhalima ngenhliziyo. Amen. Kamane lithina nabana yasebenza. Egameni kaYesu waseNazaretha. Amen. Yaloko umzalwane bazalwane kufanele ukumchallenge nje usathane. Ube netestimony. Oko ubungqina bakho wangoka uvi voices and you know? Yenza umzekelo, hallelujah. Amen. Oko ungathekila lithi twi. Unathengeza usinsiwe. Inkosi yezentoni along the way within the years. Kanti iphinde inkosi izibonakalise. Oko usukela abantu ngamabhozo wanceda. Unceda zabantu. Yenzentoni ngokwinkosi. Hallelujah. Amen mazalwane. Hayi wangcwele kungabikho bantu elimalayo. Hallelujah. Hallelujah. Senza njani bazalwane? Sisemvuselelweni. And futhi sibheke epasikeni. Njengoba sibheke epasikeni sibheka nasekhaya ezulwini. Amen. Egameni likaYesu. Hallelujah. Hallelujah. Sedlula bangcwele egameni likaYesu waseNazaretha abathandekayo. Amen. Ndiyabulela kubathandekayo.